Pamiarsa, nampenin panglimbakan jaman sakadi mangkin, janten mawasana majeng kawéntenan adat budaya Bali. Punika mawinan panyarengan saking pemerintah, désa adat miwah keluarga dahat kabuatang antuk nglestariang bahasa miwah aksara Bali. Sané kamargiang olih Pemerintah Provinsi Bali daweg warsa 2019, warsané mangkin sampun pinaka pamargi ping kalih. Sajeroning pangupaya antuk nglestariang désa adat ring Bali, pemerintah provinsi sampun nyiagayang dana semesta berencana warsa 2020 majeng samian désa adat ring Bali, sané akéhnyané 300 yuta rupiah. Kawéntenan anggaran inucap taler kakepah antuk pamargin pelestarian bahasa miwah aksara Bali sakadi sané mungguh ring Pergub nomor 18 warsa 2018. Samian désa adat ring Bali sampun sapatutnyané nganutin pamargi inucap. Manut Bendésa Adat Lambing Anak Agung Bagus Mahardika, Bulan Bahasa Bali pinaka pamargi antuk ngwerdiang bahasa miwah aksara Bali. Panglimbakan jaman sakadi mangkin janten mawasana majeng kawéntenan bahasa miwah aksara Bali saha taler adat istiadat miwah budaya Bali. Tiosan pinaka amongan pemerintah, pelestarian bahasa miwah aksara Bali nénten lempas saking panyarengan para yayah rena ring keluarga malarapan ngawigunayang bahasa Bali majeng keluarga serahinanipun. Rahinané sané mangkin ngiring tincapang menawi ta ritatkala wénten krama jaga mabaosang sareng alit-alit, sareng oka duéné, ring griya, ring puri, ring jeroan utawi ring paumahan, mangda prasida nganggé bahasa Bali sané becik. Riantukan bahasa Bali puniki istilah niki sané ngaryanang Pulau Bali puniki, napi asané, dikenal ring mancanegara. Nampenin pesaing global, krama taler muatang antuk waged nganggén bahasa asing. Nanging krama Bali madué amongan antuk nglestariang bahasa miwah aksara Bali sané pinaka tetamian budaya leluhur Bali. Indrawan, Bali TV.